Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan huna saqra al-adabu al-julus fil majalis minal kitab at-tarbiyah al-islamiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Adabul julusi fil majalis. Tahdufut tarbiyatul islamiyatu min adabil julusi fil majalis ila ihtiram al-jalisin wa taqdirihim mimma tuaddi ila ta'zizi awasiris sadaqah wal ihtiram al-mutabadili bainal afrad wa minal adabi allati tas'at tarbiyah ila tashji'iha wa tad'imiha عند زيارة شخص ما في بيته فعند الدخول إلى البيت يجب أن يجلس الفرد في المكان الذي يخصصه له رب البيت فهو أدرى بأمور بيته. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن زار قوم فليجلس حيث أموره فإن القوم أعلم بعورة دارهم. معجم الزوائد. إذا وجد الشخص مجموعة من الناس وأراد الجلوس فليجلس بمحاذاة الناس وليس في وسطهم مما يؤدي إلى أن يستدبر بظهر لبعض منهم ويسبب امتعاضهم وغضبهم وربما يحدث بينهم سوء تفاهم. روى أبو داود بإسناد حسن عن حذيفة بن اليمن رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لعن من جلس في وسط الحلقة. ومن آداب الجلوس أنك إذا وجدت شخصين يتحدثان وأردت الجلوس بينهما فلا تجلس إلا بإذنهما. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحل لرجل أن يفرق بين الاثنين إلا بإذنهما. رواه الترمذي وأبو داود. أما إذا رغبت في الجلوس مع جماعة ولم تجد مكانا لتجلس فيه فعليك أن تطلب منهم بأن يفسحوا لك مكانا لتجلس فيه وعلى الجماعة أن تفسح لك مكانا إذا أمكن. وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. سورة المجادلة الآية 11. ومن الآداب في المجالسة أن المكان لمن سبق وأن الرجل لا يقام من مجلسه ليجلس فيه آخر ولكن الأداب أن تفسح لأخيك مكانا لتجلس فيه دون أن يقع ضرر في ذلك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يقيم الرجل من مجلسه ثم يجلس فيه ولكن تفسحوا وتوسعوا. متفق عليه. هذا ومن آداب الجلوس أنه إذا كانت مجموعة من الناس جلوسا وأراد أحدهم
أحدهم الخروج لقضاء حاجة ويعود فلا يجوز أن يجلس آخر في مكانه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام أحدكم من مجلس ثم رجع إليه فهو أحق به. رواه مسلم عن أبي هريرة. أما إذا أراد الخروج وعدم العودة إلى المجلس فمن الآداب التي ترعاها التربية الإسلامية هي أن على الشخص الاستئذان بالانصراف. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما جعل الاستئذان من أجل البصر. رواه الشيخان. وحتى الجلوس في الطريق لها آدابها ويجب مراعاتها. عن أبي سعد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إياكم والجلوس في الطرقات. قالوا يا رسول الله ما لنا من مجالسنا بدا تتحدث فيها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا أبيتم إلا المجلس فأعطوا الطريق حقه. قالوا وما حق الطريق يا رسول الله؟ قال غض البصر وكف الأذى ورد السلام والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. رواه متفق عليه. Mungkin hada minni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan huna saqra al-adabu al-julus fil majalis minal kitab at-tarbiyah al-islamiyah. Bismillahirrahmanirrahim. Adabul julusi fil majalis. Tahdufu at-tarbiyatul islamiyatu min adabil julusi fil majalis ila ihtiram al-jalisin wa taqdirihim mimma tuaddi ila ta'zizi awasir as-sadaqah wal ihtiram al-mutabadili bainal afrad. Wa minal adabi allati tas'at tarbiyah ila tashji'iha wa tad'imiha 'inda ziyarati shakhsin ma fi baitih. Fa 'inda ad-dukhuli ila al-bait yajibu an yajlisa al-fardu fil makani alladhi yakhassisuhu lahu rabbul bait. Fahuwa adra bi umuri baitih. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa man zara qaumin falyajlis haitsu umuruhu fa innal qauma a'lamu bi'aurati darihim. Mu'jamuz zawaid. Idza wajada asy-syakhsu majmu'atan minan nas wa arada al-julusa falyajlis bimuhadatin nas wa laysa fi wastihim mimma yuaddi ila an yastadbira bi dhahrin li ba'din minhum wa yusabbibu imti'adahum wa ghadbahum wa rubama yahduthu bainahum su'at tafahumin. Rawa Abu Daud bi isnadin hasan an Hudzaifah bin al-Yaman radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala lu'ina man jalasa fi wastil halaqah. Wa min adabil julus annaka idza wajadta shakhsaini yatahaddatsani wa aradtul julusa bainahuma fala tajlis illa biidznihima.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحل لرجل أن يفرق بين الاثنين إلا بإذنهما رواه الترمذي وأبو داود أما إذا رغبت في الجلوس مع جماعة ولم تجد مكانا لتجلس فيه فعليك أن تطلب منهم بأن يفسحوا لك مكانا لتجلس فيه وعلى الجماعة أن تفسح لك مكانا إذا أمكن وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. Suratul Mujadilah al-ayah 11. Wa minal adabi fil mujalasah anna al-makana liman sabaq wa anna ar-rajula la yuqamu min majlisihi liyajlisa fihi akhar walakin al-adaba an tafsaha li akhika makanan litajlisa fihi duna an yaqa'a ضرر في ذلك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يقيم الرجل من مجلسه ثم يجلس فيه ولكن تفسحوا وتوسعوا متفق عليه. هذا ومن آداب الجلوس أنه إذا كانت مجموعة من الناس جلوسا وأراد أحدهم الخروج لقضاء حاجة ويعود فلا يجوز أن يجلس آخر في مكانه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام أحدكم من مجلس ثم رجع إليه فهو أحق به رواه مسلم عن أبي هريرة. أما إذا أراد الخروج وعدم العودة إلى المجلس فمن الآداب التي ترعاها التربية الإسلامية هي أن على الشخص الاستئذان بالانصراف قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما جعل الاستئذان من أجل البصر رواه الشيخان. وحتى الجلوس في الطريق لها آدابها ويجب مراعاتها. عن أبي سعد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إياكم والجلوس في الطرقات قالوا يا رسول الله ما لنا من مجالسنا بدا تتحدث فيها فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا أبيتم إلا المجلس فأعطوا الطريق حقه قالوا وما حق الطريق يا رسول الله قال غض البصر وكف الأذى ورد السلام والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر rawahu muttafaqun alaih. Mungkin hada minni. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adabul julusi fil majalis. Tahdufut tarbiyatul islamiyah min adabil julusi fil majalis ila tihramil jalisina wa taqdirihim mimma tuaddi ila ta'zizi awasiris sadaqatin wal ihtiramil mutabadilil bainal afrad wa minal adabil lati tas'ad tarbiyatu ila tashji'iha wa tad'imiha inda ziyarati syakhsin ma fi baitih fa inda dukhuli ilal baiti
yajibu an yajlisal fardu fil makan alladhi yukhassisuhu lahu rabbul baiti fahuwa adara bi umuri baiti. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa man zara qaumin falyajlis haitsu amarahu fa innal qauma a'lamu bi aurati darihim mu'jamu zawaid. Idza wajada syakhsun majmu'an minan nas wa arada al-julusa falyajlis bi muhadatin nas wa laysa fi wastihim mimma yuaddi ila ayyastadiya bi zuhrin liya'di minhum wa yusabbibu mimti'abahum wa ta'abahum wa rabbuma yahduthu bainahum su'an nafahum. Rawa Abu Dawud bi ihsanin hasanin an Hudzaifah bin al-Yaman radhiyallahu an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala lu'ina man jalasa fi wastil halaqah wa min adabil julus annaka idza wajadta syakhsaini yatahaddatsani wa aradta al-julusa bainahuma fala tajlis illa bi idnihima. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yahillu lirajulin ay yufarriqu baina itsnaini illa bi idnihima. Rawahu Tirmidzi wa Abu Dawud. Amma idza raghibata fil julusi ma'a jama'ah walam tajid makanan litajlisa fihi fa'alika an tatluba minhum bi ay yufassihu laka makanan litajlisa fihi wa 'ala jama'ati an tafsaha laka makanan idza amkana. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladzina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahillahu lakum wa idza qila shuzu fanshuzu yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat wallahu bima ta'maluna khabir. Wa minal adabi fil mujalasati annal makana liman sabaqa wa anna rajula la yuqamu min majlisihi liyajlisa fihi akharu walakinnal adaba ayn tafsaha li akhika makana liyajlisa fihi duna an yaq'adu darruhu fi dhalika. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yuqimu rajula min majlisihi thumma yajlisu fihi walakin tafassahu wa tawassa'u muttafaqun alaihi. Hadza wa min adabil julus annahu idza kanat majmu'atan minan nasi julusan wa arada ahaduhum khuruja liqada'i hajatin wa ya'udu fala yujuzu an yajlisa akhira fi makanihi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qama ahadukum min majlisin thumma raja'a ilaihi fahuwa ahaqqu bihi. Rawahu Muslim an Abi Hurairah. Amma idza arada al-khuruja wa adamil awadil ila al-majlis fa min al-adab allati tar'aha tarbiyatul islamiyah hiya anna 'ala syakhsil istidani bil insiraf. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innama ja'ala al-istidana min ajalil basar. Rawahu Syaikhan. Wa hatta al-julusi fi tariqi laha ada abuha ubaha wa yuhibbu mura'atuha. An Abi Sa'adin Khudri radhiyallahu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala iyyakum wal julusu fi turqati. Qalu ya Rasulullah ma lana min majalisana buddun natahaddatsuna fiha. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa idza abaitum illa al majlisa fa'tu tariqa haqqah. Qalu wa ma haqqu tariqi ya Rasulullah? Qala ghaddul basari wa kafful adha wa raddul salami wal amru bil ma'rufi wan nahwi 'anil munkar. Muttafaqun alaihi. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan saya Muhadi Korobania dari kelompok 2.
Qiraatul Kutub. Saya akan membacakan tentang Adabul Julusi fil Majalis. Adabul Julusi fil Majalis tahdufut tarbiyatul islamiyah min adabil julusi fil majalis ilahtiramil jalisina wa takdirihim mimma tu'addi ila ta'zizi awasilis sodaq wal ijtirami mutabadili bainal afrad wa minal adabil lati tas'ad tarbiyatu ila tashji'iha wa ta'imiha inda ziyarati syahshin ma fi baitih fa'iadat dukhuli ilal bait bajibu an yajlisa fardu fil makanil ladhi yukhasisu lahu rabbul bait fahuwa adra bi baiti. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa man yazara qaumin falyajlis haitsu amaruhu fa innal qauma a'lamu bi awrati darihim mujamud jawai idza wajada syahshun majmu'atan minan nas wa arada julusa falyajlis bi muhadatin nas walaysa fi wastihim mimma yu'addi ila an yastadhira billahrin li ba'din minhum wa yusabbibum timadahum wa ghadabahum wa rubahih dusu bainahum su'a tafahum. Rawah Abu Dawud bi isnadin hasanin an Hudzaifah bin Yamani radhiyallahu an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala lu'ina man jalasa fi wastil khalaq wa min adabil julus annaka idza wajadta syahsan baita haddatsan wa aradta julusa bainahuma fala tajlis illa bi idnihima. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yahillu li rajulin an yufarriqa bainas naini illa bi idnihima. Rawahu Tirmidzi wa Abu Dawud. Amma idza raghibta fil julusi ma'a jama'atin wa lam tajid makanan litajlisa fihi fa'alaika luba minhum bi an yufassihu laka makanan litajlisa fihi wa 'alal jama'ati an tafsaha laka makanan idza amkan. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladzina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahil lahu lakum wa idza qila syuzu fan syuzu yar fa illahu ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajatin wallahu bima ta'maluna khabir. Suratul Mujadilah ayat
ومن ومن آداب المجالسة أن المكان لمن سبق وأن الرجل لا يقام مجلس ليجلس فيه أخر ولكن العذاب أن تفسح لأخيك مكانا ليجلس فيه دون أن يقع ضرر في ذلك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يقيم الرجل من مجلسه ثم يجلس فيه ولكن تفسحوا وتوسعوا متفق عليه. هذا ومن آداب الجلوس أنه إذا كانت مجموعة من الناس جلوسا وأراد أحدهم خروج لقضاء حاجة ويعود فلا يجوز أن يجلس آخر في مكانه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قال أحدكم من مجلس ثم رجع إليه فهو أحق به. رواه مسلم عن أبي هريرة. أما إذا أراد الجلوس وعدم العودة إلى المجلس فمن الآداب التي ترعاها التربية الإسلامية هي أن على شخص الاستئذان بالانصراف. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما جعل الاستئذان من أجل البصر. رواه الشيخ. وحتى الجلوس في طريق لها دابها ويجب مراعاتها. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إياكم والجلوس في طرقات. قالت يا رسول الله ما لنا من مجالسنا بد نتحدث فيها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا أبيتم إلا المجلس فأعطوا طارقا حقه. قالوا وما حق الطريق يا رسول الله؟ قال غض البصر وكف الأذى ورد السلام وأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Muttafaqun alaih. Oke, mungkin itu saja yang bisa saya bacakan. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.